Ladak Singhason a-committee along abangke tirthipsi theklonglo, a-polling team setame nahok ta ne kebi athai ave. Lasi nelitum chesik chedang thu tame lo, je non kedamtang abangke MLA election ahut abangke lake kadokave ta chini, BJP atum lake EVM ajoine si kachepahai. Lasi non kevangji MAC election abangke hala ballot paper pen longji. Apotsi la-an sosi klem dam thu tame si non kevangji MAC election abang itum Singhason abangke chepahai ponvekji aphansi nelitum kethanlo. Non alom homaisa do pusitame ladak APHLC Singhason committee abangke thirthiplo. Lasi Karbi Anglong arat kadokave atum aphan ta choningrilo, lapen Singhason arat atok ano kedo atum aphan setame choningrilo. Ilitum APHLC akemang abangke lake akaprek kalilo, lake khei lapen longri aphansi ilitum kemang damlo je ladak ilitum ahavar along kebe kechi atum akele nangplengsetlo, longle nangnam longle pusitame longle ta nangnam arelo. Council election nangthurdun longle pusitame council election setame nangthurdun bomlo, bang deputy speaker an setame nangmandunlo. Sakori setame council asakori setame bang akhei atum nangklemdun bomlo. Lasonsi ilitum methang ajakong abangke pirbomlo. Apotsi APHLC asong mate J.I. Kathar alangli nangkejapo, nangkarjap pithip abangke kebe kechi aso atum ilitum ajakong nangkechi an apot ilitum che-en nangji lapen emethang ajakong chiharjak nangji. Lasi athepi alam abangke khei longri jokvan nangji pu nangkejapon abangphu pinak apotsi nelitum alangli along asonson a-leadership, alangli nangkejapon along ason ke nelitum ono daklo. Akaprek a-politics do, tangka maha aphan a-politics do, sitame khei longri kepajokji pu a-politics mate a-political party asong ke APHLC pen akaprek ke longdam athai avedet. La apotsi nelitum APHLC dak Singhason committee pen abangke chelanglaplo, chetarlip thailo sitame nelitum kadokave sitame J.I. Kathar alangliphan kekroi arat saise si nelitum theklonglo. La apotsi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame ning chibi nangji je hem kaboche along punon, akaprek asong punon, ba politics asong punon, kopine chipu pasai pasui lason abang kedo. Lasi la kadokave sitame ilitum ning kachipaningding nangji abang ke akenang thepik. Lasi kadokave arat atum sitame akaprek alam mathadam nangne, ilitum ining arlo kachibi thip nangji abang ke APHLC pen akaprek aparty abang ke keche kebe aso aphan amen ingthan unji pu abang ke mang teheman dam un-elo. Keche kebe aso aphan council asakuri pen ingthan un-alang pu abang ke ilitum mathadam un-elo. Lapen latum longle phelang nangnam tiklo bang akeplang keplang atum ilitum alongle. Sitame Sixth Schedule ateng puke alanglitum ke lahai nang-endun longle. Nang-endun-etlo non abang ke lasi akaprek aparty along ilitum khei longri jok inang pu kachiki athai si avedetlo lasi ajat le punon labangso a J.I. Kathar aphan ilitum thip apor pinang, alangliphan jakong pinang, alangli helo khei aphan karjap thip abanglo apotsi alangliphan rapdun nangji pu nelitum kadokave Singhason arat an sitame kamatha thip thek apot ke nelitum alanglitum an aphan sitame choro re un-e. Singhason arat along a-polling tin along kachikeduk a-leaders atum lapen booth committee along keklem a-leaders atum an aphan ta choropik nangji je non apor asonson isi a-situation kevang along sitame alanglitum khei aphan karjap thip thek lapen amethang a-booth level along amethang a-polling along sitame kache-control thip thek apot abang ke choro re un-e. Lasi non nelitum kadokave aphan ta ning kepathe alam ke lahelo. Ilitum ning bi nangne ahokpet a-leader lapen thekser rat aphan kanghon thek a-leader alongsi ilitum dodun nangji. Ilitum kachinidunde kamathadun thekthe amat kechokche abangphu leader nangcheplangpo, hala komane nangtangkring nangnaklote hala longdunpo, lapusonsi ave ave sitame ilitum akhei abang ke nahok ibomlo lasi. Siverlo non amat ilitum ketheklong ke lake J.I. Kathar along avelo, tribal atum a-future kedo ke J.I. Kathar along anchotlo ilitum kejokvan kedo ke akaprek ilitum longdam athai avelo. Lasi ning chibi nang APHLC aphan ke ilitum ono dakpo, lapusi nelitum kadokave sitame arjap thip.